Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul adzim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak nikmat Allah yang diberikan kepada kita semua. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, innallaha lagafurur rahim. Jika engkau ingin menghitung-hitung nikmatku, kata Allah, niscaya engkau tidak bisa menghitung-hitungnya. Innallaha lagafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Begitu pula salawat dan taslim kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketika kita bersalawat kepada Rasulullah, ada tiga yang bisa kita dulle appalanna iyaro. Ya, yang pertama, narahmatiki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, malaikat mendoakan kita supaya kita diampuni dosa-dosa kita. Yang ketiga, kita akan mendapatkan syafaat di sisi Allah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, makanya biasanya pengkhutbah di dalam khutbah keduanya itu dia mengambil ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hari ini bertepatan dengan bulan Muharram, ya, kita akan membahas sedikit keutamaan dari bulan suci Muharram ini. Semuanya bulan itu, iyaro sininna ulengnge, 12 uleng napancaji Puang Allahu Ta'ala, malebbi maneng. Ya. Nekia tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang hadir, ada empat bulan yang sangat-sangat dimuliakan oleh Allah. Yang pertama bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan, dan bulan Muharram. Karena kadang-kadang kita di masyarakat kita, kadang-kadang itu de' nalo mappabbotting narekko uleng Muharram. De' nalo aga senna mappakkulawi, dia tidak mau akikah dan sebagainya, pindah rumah ketika bulan Muharram. Padahal sesungguhnya bulan Muharram itu adalah dari kata bahasa Arab harrama yuharrimu tahriman. Nah, itu bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ulama kita Imam Syafi'i pernah mengatakan bahwa ketika kita beramal saleh, mengerjakan kebaikan-kebaikan di bulan Muharram, pegauki anu madeceng, lalenna uleng Muharram, dilipat gandakan itu pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutopa narekko pegauki dosa, maka itu akan juga dipalleccu-leccung iyaro dosae. Nah, banyak peristiwa-peristiwa yang terjadi di bulan Muharram. Di antaranya, pangulutta Nabi Musa alaihi salam diselamatkan dari kejaran Firaun di bulan Muharram. Nah, ada yang mengatakan bahwa pas bulan tanggal 10 Muharram. Nabi Adam alaihissalam, dia meminta tobat kepada Allah, melo tobat iko Puang Allah Ta'ala. Ada yang mengatakan 40 hari, 40 malam dia sujud kepada Allah. Dia diampuni dosanya, diterima tobatnya pada bulan Muharram. Ya. Pangulutta Nabi Yunus ditelan oleh ikan, ikan besar, 40 hari, 40 40 malam. Dia mengatakan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Narekko engka sessata, napagguruki to panritata makkeda, "Baca ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Insyaallah ada jalan keluar pole ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling penting juga di bulan Muharram ini, aja lalo tallupai mappuasa 9 Muharram dengan 10 Muharram. 9 Muharram, biasa ya ulamata makkeda puasa Tasu'a, kemudian 10 Muharram, hari Ahad nanti, puasa Asyura. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang artinya, barang siapa yang berpuasa di 10 Muharram Asyura, nah, nanti Ahad ini, tepat ini, maka dia akan diampuni dosa-dosanya setahun yang lalu. Nah, jadi aja naro biasa idi sibuki, iyaro ada biasa ibu-ibu sibuk mabbu bella, bella pitung rupa, nekke de nappuasa. Nah, dia lebih mengutamakan seperti itu. Nah, jokka melli aga senna, passero, katuang dan sebagainya. Itu bagus, magello nekia, lebih kessing narekko tanyami di dallinga nekia, perbanyaklah bersedekah. Alli mega sero, alliki mega, napa bagi-bagian ke bali bolata. Karena di bulan ini supaya kita banyak bersedekah. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, depa nariasengngi mappedeceng tongeng-tongeng tasseddi rupa tau narekko de nassidekkangngi iyaro anu napujie. Ya, magi narekko massidekkaki, teman-teman lebih yang ke hadir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Da'u mardati bis sadaqah." Puraiwi lasamu nasaba passidekka. Jadi, taddampengekka maraja ketika ada yang sering sakit, apakah jantung, liver, atau tinggi darah, gula, coba-cobalah ketika kita sering ke rumah sakit tetapi belum sembuh-sembuh. Ingat janji Rasulullah, "Da'u mardati bis sadaqah." Nah, uraiwi lasamu nasaba passidekka. Cobalah bersedekah. Cari anak yatim, fakir miskin, ada sekolah yang mau dibangun, ada masjid yang dibangun. Coba-cobalah kita selalu bersedekah. Insya Allah, sesuai dengan janji Rasulullah, pasti insya Allah nawerekki ajappang, kita kembali sehat insya Allah. Ya, sininna tau-tau lebbiku, rasul malebbiku yang ke pada masa Allah Ta'ala. Jadi, ini yang paling penting. Mudah-mudahan yang hadir di sini, insya Allah, mari kita, insya Allah, besok, mulai besok sampai lusa, mari kita berpuasa sunnah di bulan Muharram ini. Mudah-mudahan, insya Allah, engka iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naita iyaro nawalekki nasaba appalang surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin cukup sekian yang ingin saya sampaikan pada hari ini. Tidak perlu juga khutbah terlalu panjang, namun maponcoi, pendek, tetapi ada yang bisa kita petik hikmahnya, insya Allah. Mudah-mudahan di bulan Muharram ini kita perbanyak istighfar, kita berpuasa, kita memperbanyak sedekah, terutama juga kita bersedekah. Akan ada gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Fari Wajadi, pimpinan dari DDI Mangkoso, makkeda narekko 10 Muharram, esso Aha'na matero, narekko makessing teru, narekko engka dalle tadallingangngi ulaweng baineta. Ya, asenno-sennoannero supaya insya Allah tattamba dalleta, kemudian kita banyak bersedekah, nah, di bulan Muharram ini. Mungkin cukup sekian. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.